деза вай. ТӀаккха сий дина ца Ӏаш, оццу метте Дала вайна тавфикъ делла, вай хьал довладелча, и меттиг кхин дӀа ца хоьцуш, дӀадаха деза вай. ХӀунда аьлча цхьана Делан гергарчех дийцарехь ду, маьждиг чохь Ӏибадат деш цхьа стаг волуш, оцу неӀарехь вижина Ӏуьллуш цхьа стаг хиллера. ТӀаккха цу метте хьайре а хилла, дӀай-схьай уьдуш, доха а доьхна, дӀай-схьай уьдуш иблис хиллера аьлла. Цу метте тӀекхаьчна тӀаккха Делан гергарчарах цхьаъ. Делан гергара ца хилча ма, цунна иза хьа а гур ма дац. ТӀаккха цо хаьттина-кх цуьнга: «ХӀай иблис, хьо ма чӀогӀа доьхна хьийзаш ду хьо, хьуна хӀун хилла?» аьлла. Оцу чохь Ӏибадат деш волу саг галваккха, оцу чу даххеш дара ша, укху неӀарехь вижина Ӏуьллуш волу стаг марха долуш ву, элира цо. Марха долуш цо хьаладоьӀуш долуш долу са, оцу са дехьаро чу даха ца дуьтуш, дугӀа детташ ду ша, элира цо. Оццул боккха болу бу-кх тахана вайгахь берг, цундела Дала вайна дина долу дика. Цундела дозалла вай мел дийшша а, вай дуккха а дуьйцур ду иза, иштта Дала мукъалахь, иштта къахьега ният ду-кх вайн. Дала мукъалахь. Сала-Хьаьжа, дукхахьолехьа иза марха кхабар дӀадоладалар. Вайн ма-хаъара, Ӏуьйкъана дӀадолу-кх иза гӀатта а гӀоттана. ХӀинца и марха кхобучунах дукхахьолехь Делан къинхетамца цхьа кӀеззиг нах боцург иза мархана ледарло ца еш, кхаба хьежаш хьабогӀуш бу, вай махкахь болу нах кхобуш бу, алхьамдулиллахӀ. Делахь адамана а само хилийта, дерриге буьйсанна цхьа дог ца догӀу, ца гӀоттуш верг хуьлу. И марха дӀадоладалар оцу Ӏуьйкъе мацийча гӀоле ду, оцу Ӏуьйкъана гӀаьттина волчу стагана а хьехар хӀун дийр дара ахь цуьнан? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йолу лар, цунна лар тӀехула дӀадаха дезаш ду-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна лар тӀехула дӀабахана эвлаяаш, иштта и лар ю-кх вай дӀаяхьа езаш ерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дина, цо хӀун леладина, цунна хӀун дезна, цо хӀун аьлла вай хьовсахь, ткъа вайна карадо-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла хилар: аша Ӏуьйкъе тӀаьхьататта аша. Ӏуьйкъе е аша, хи тӀадам ма ле а, тӀаккха оцу Ӏуьйкъе ярехь, Ӏуьйкъе бохуш маьӀна, Ӏуьйкъашна хьала а гӀаьттина, хӀума кхаллар боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха оцу хенахь хьала а гӀаьттина, аша мел долуш долу хи тӀадам иза беркат хир ду шуна аьлла. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лар хӀун ю, Ӏуьйкъашна хьалагӀаттар суннат ду, хьалагӀаттарал сов мелла а тӀаьхьагӀаттар суннат ду. ТӀаккха хьалагӀаьттичи, шен кхаллахь хӀума кхаллар, хӀумма а хьо кхаллуш вацахь, хи тӀадам мелла а, хи тӀадам малар, иза а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лар ю, цунна суннат ду, тӀаккха иштта и никъ бу-кх вай, Дала мукъалахь иштта. Сала-Хьаьжа, Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина хила волуш волу стага, иза, масалан, бусалба динехь долуш долу хӀума цхьаллиг цхьаъ бегашна дац, шен цхьа хьукам долуш, шен цхьа бух болуш. Иза адама дукха хийла кегийчара цхьацца хӀуманаш тӀехь ледарло еш, го дера, хеттарш церан хуьлу дера. ХӀинца Ӏуьйкъе чекх маца йолуш ю, марха яа мел яалц мегаш ду. ХӀинца Ӏуьйра ламаз хан хилар, арахь са тасалц аьллера, арахь са хьалтосуш хьуна галлалц аьллера, тай къасталц аьллера бохуш, адамо цхьа шайгара хьесап деш, хӀуманаш а деш, цхьа майралла жима, оцу хӀуманна тӀехь майра бойла а хуьлу, оцунна ана вайн. Ӏуьйкъе, тӀаккха буьйсанна хьалхара долуш долу кхо декъе екъчи, хьалхара ши дакъа дӀадаьлча, тӀаккха дуьйна цхьа Ӏуьйкъе ю иза. ТӀаккха тахана буьйса йоцу ю вайна. Буьйса еха йолчу хенахь иштта ду иза. ТӀаккха Ӏуьйкъашна хьалагӀаьттина, масала, хӀума муьлхачу бараме кхаччалц яа мега аьлчи, Ӏуьйра ламазана «Аллаху акбар» аьлла, молла кхайкхалца, ахь хьо ният дан а ларавахь, хьо хӀума кхалла а ларавахьа, эццехьа чекхдолуш ду иза. Нагахь санна молла кхойкхуш, хьуна молла кхойкхуш хезчи, хьо цхьа хӀума кхоллуш волуш, багара йолуш йолу мохь а тесна, бага хи а кхерзина, ваьлчахьана ваьлла хьо. Амма и бохург дац, иштта готтур молла кхайкхина кхаччалц дӀа чу гӀо боху маьӀна дац цунна. Молла кхайкхале, хьуна хьайн кхоллуш йолу хӀума кхалла а кхаьллина, хьайн бага дӀа а цӀайина, хьайн, тӀаккха, дӀа а ламаз а деш, тӀаккха Ӏуьйкъашна ламаз а деш, иштта цхьа болх беш бакъ бу цигахь. Цул арахь, масала, хӀинца хӀун мега, хӀун ца мега вай дуьйцун дера, бакъ ду иза. Дала Ӏуьйра ламаз хан билгалъяьккхина ю Къуръан чохь, тай къасталц бохуш дерг. Амма и тай къасталц бохуш дерг, и иджтихӀад дан нах бац вай. Оцу тайпана къахьега, и хӀума довза, тӀаккха эр дӀахьаьжча хьуна оцу тайпана хӀума девзар долуша, и хьисап далур долуш дац вайга. Цундела и хьисап динчу наха хьесап а дина, цара охьаехкина ламаз хенаш ю вай. И хӀора хьуьйла лам тӀе хьала а бовлий, хӀора Делан дийнахьа, тӀаккха и вай дуьйцуш долуш долу и тай царна маца го. ТӀаккха хьажа а Ӏош, тахана оккха хен, кхана оккха хен бохуш, яздина ваӀ а биллина, цхьа болх бу, цхьана наха кхаъ хьегна. Оцу наха дина долуш долчу хьесапца дӀабаха мегар ду аьлла, Ӏелим наха бина барт бу. ТӀаккха вай, и никъ бу вай дӀахьош берг. Цундела цхьа со араваьлча, хӀинца Ӏаьржа ю арахьий, хӀан-хӀа. Ламаз хан билгалъяьккхина ю. И ламаз хан маца юкъа хьажа веза хьо, цунна тӀехь само а ян езахь, молла маца кхойкху а хаа деза хьуна, и хан тӀе кхаччалца сема хила везаш ву хьо. ТӀаккха бӀаьрзе хила везаш вац. Хьо арахьаьжча хьуна Ӏаьржа ю дера, Ӏаьржа, Ӏуьйра ламаз хан, малх хьакха, вайн серла яьлча, малх хьакхетта хир ма бу. Цундела и мегар дац и болх лелабан. ТӀаккха шен вайн юкъахь йолуш ламаз хенаш царна цигахь тидам беш, цигахь тӀаккха само а еш, иштта и болх бу-кх. Салахь-Хьаьжа, Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина иза. Шен юучу хӀуманна кечам бина, шен хӀума кхаьллина, шен ламазе ваха дагахь Ӏаш я тохавелла иза, делахь дахь ша дина долу хьесап санна галваьлла хилла, саӀат сецца хилла, Ӏуьйра ламаз дина бовла хилла-кх, хӀара тӀаьхьа висина, тӀаьхьа гӀаьттина хилла-кх, ша гӀоттачу хенахь нийса гӀаьттина моьттуш, шен яам йиъна-кх, тӀаккха дӀа хьесап дан волавелча, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа яам яар нисделла хӀокхара. Оцу дийнахь долу хьукм хӀун хир ду царна? Оцу дийнахь долу хьукма цунна марха хир дац. ТӀаккха, амма хӀума юур юй цо аьлча, хӀума юур яц цо. ХӀунда аьлча оцу денна лерам барна дуьхьа, оцу мархий беттан хьурмат дарна дуьхьа хӀума юур яц цо. Бакъду, и марха доькъуш